le village d'Akofina. Les rues étaient animées et chaque recoin du village était paré de couleurs vives. Des fleurs pendaient comme des guirlandes sur les toits, et l'odeur des plats fraîchement préparés emplissait l'air. Ce n'était pas un jour comme les autres. C'était le jour du grand mariage d'Amora, la plus belle demoiselle du village, et de Kwaku, le fils du plus riche marchand de la région. Tous les villageois, du plus jeune enfant au plus âgé, étaient présents. Sous une grande tente magnifiquement décorée, Amora était assise entourée de ses demoiselles d'honneur. Ses mains tremblaient légèrement tandis qu'elles ajustaient sa tenue et la préparaient pour la cérémonie. Sa robe, tissée dans la soie la plus fine et brodée de fils d'or, scintillait dans la faible lumière de la tente. Son visage, bien que dissimulé derrière un voile fin et transparent, était d'une beauté saisissante, avec des traits qui captivaient depuis longtemps tout le village. Mais tandis que la femme s'occupait de sa robe et de ses cheveux, Amora sentait son cœur battre la chamade. Elle luttait pour garder son sang-froid. Sous son calme apparent, la peur et l'anxiété grondaient comme une tempête. Son estomac lui faisait un mal de chien, une douleur qui s'intensifiait depuis quelques jours. « Ça va ?» Amora demanda doucement Efua, l'une de ses demoiselles d'honneur, remarquant un peu de sueur sur son front. « Je vais bien ?» répondit Amora avec un sourire forcé. Un peu nerveuse. Mais ce n'était pas seulement nerveux. Depuis des semaines, elle ressentait quelque chose d'étrange en elle, une sensation désagréable, comme si quelque chose bougeait, se tordait, glissait. Elle n'avait osé en parler à personne, ni à sa mère, ni à Kwaku, ni même à la guérisseuse du village, Nana Yézé, réputée pour sa sagesse et sa connaissance des herbes et des spiritueux. Elle avait espéré que la douleur s'atténuerait, que ce n'était qu'un signe de grossesse. Après tout, elle était enceinte de 3 mois. Mais la douleur s'intensifiait de jour en jour, et ses mouvements intérieurs ressemblaient moins au coup de pied d'un bébé qu'à la chevauchée d'un serpent. Les troubles avaient commencé 3 mois auparavant, peu après la demande en mariage de Kwaku. Cette nuit-là, sous la pleine lune, Amora fit un rêve qui la bouleversa profondément. Dans son rêve, elle se tenait seule au bord de la rivière qui traversait le village, ses eaux calmes et argentées sous le clair de lune. Mais l'air était étrangement calme, un silence étrange qui la mettait mal à l'aise. Elle avait l'impression d'être observée, bien qu'elle ne voie personne. Soudain, la surface de la rivière se mit à onduler, et une silhouette émergea des profondeurs. C'était une vieille femme aux longs cheveux argentés et aux yeux noirs comme le ciel nocturne. Son visage était ridé par l'âge, et elle portait une robe d'un bleu profond qui semblait scintiller au clair de lune. La femme flottait juste au-dessus de l'eau, ses pieds ne touchant jamais la rivière. Elle leva un doigt osseux et pointa le ventre d'Amora. « Prends garde, mon enfant » entonna-t-elle d'une voix semblable au bruissement des feuilles dans l'orage. « Tu portes plus que la vie en toi. Tu portes une malédiction. » Amora essaya de parler, mais aucun mot ne sortit. La vieille femme continua, sa voix devenant plus forte, résonnant sur les berges. « La malédiction de l'esprit de la rivière est sur toi. Il te prendra ce qui lui appartient le jour où tu seras le plus heureux. » L'instant d'après, la vieille femme disparut et le fleuve retrouva son calme. Amora se réveilla en sursaut, trempée de sueur, le cœur battant la chamade. Elle pressa sa main contre son ventre, sentant les premiers frémissements de la vie. Au début, elle considéra ce rêve comme un simple cauchemar, fruit de son anxiété et de son excitation face au mariage imminent. Mais les paroles de la vieille femme la hantèrent, résonnant dans son esprit longtemps après la fin du rêve. Dans les semaines qui suivirent, Amora remarqua des signes inhabituels autour d'elle. Les oiseaux commencèrent à se comporter étrangement en sa présence. Des volées de corbeaux se rassemblaient sur les toits à son passage, croassant bruyamment, leurs yeux noirs fixés sur elle avec une intensité troublante. Les chats, habituellement amicaux, sifflaient et s'enfuyaient à sa vue. Même les chiens du village, qui adoraient jouer avec elle, commencèrent à l'éviter, gémissant et gardant leur distance. Elle considérait ces incidents comme des coïncidences, mais l'étrange sentiment qui l'habitait continuait de grandir. Par moments, elle aurait pu jurer sentir quelque chose bouger en elle, quelque chose qui ne ressemblait pas au doux coup de pied d'un bébé, mais plutôt au mouvement sinueux d'un serpent qui s'enroule sur lui-même. Désespérée de trouver des réponses, elle finit par consulter Nana Essi, la guérisseuse du village, une femme réputée pour sa sagesse et sa connaissance des traditions ancestrales. Elle arriva à la hutte de Nana Essi tôt le matin, le cœur lourd de peur. Nana Essi l'examina attentivement,
son visage devenant plus sérieux à chaque instant. Après un long silence, elle prit la parole. « Il y a quelque chose d'anormal en toi, Amora, dit-elle d'une voix basse et grave. Quelque chose qui n'a pas sa place dans ce monde. Je ne peux pas t'aider. Seuls les esprits de la rivière peuvent lever une telle malédiction. Le sang d'Amora esi glauca. Les esprits de la rivière. » Elle avait entendu les histoires, les vieilles légendes transmises par les anciens, des esprits qui habitaient la rivière, esprits à la fois bienveillants et vengeurs, selon l'humeur avec laquelle on les abordait. Mais elle n'avait jamais cru qu'il s'agissait de simples mythes, de fables destinées à effrayer les enfants et à les inciter à se comporter correctement. Nana ici lui avait donné des herbes et récité d'anciennes prières, mais rien ne semblait fonctionner. Les mouvements dans son ventre continuaient, et chaque jour, il ressemblait de plus en plus à quelque chose de vivant, d'attendant. Le soleil était à son zénith lorsque la cérémonie de mariage commença. Les tambours battaient plus fort, et les villageois se rassemblèrent sous le grand baobab où les anciens étaient assis en demi-cercle, le visage solennel. Kwiku, le marié, se tenait devant eux, le visage rayonnant de joie et de fierté. Il était vêtu d'une robe richement brodée et une couronne d'or était posée sur sa tête. Ses amis et sa famille l'entouraient, chantant des chants de bénédiction et louant cette union qui apporterait la prospérité au village. Lorsqu'Amora sortit de la tente, la foule éclata en acclamations. Sa robe, une robe blanche fluide ornée de broderies dorées, scintillait au soleil. Son visage, dissimulé derrière un voile transparent, attirait toujours l'attention, et les villageois chuchotaient entre eux sur sa beauté incomparable. Mais les pas d'Amora étaient hésitants. À chaque pas, la douleur dans son ventre devenait plus vive, plus intense. Elle se tenait le ventre, essayant de garder le sourire. Elle ne pouvait laisser personne deviner ce qu'elle ressentait, elle devait conserver l'apparence d'une mariée joyeuse. Kwiku remarqua son malaise à son approche. Son sourire s'estompa, remplacé par un air inquiet. « Amora, ça va ?» murmura-t-il d'une voix sincèrement inquiète. « Je vais bien, juste un peu fatigué », parvint-elle à répondre, bien que sa voix fût faible. Le chef du village, un homme grand et à la voix grave et autoritaire, commença à réciter les bénédictions du mariage, invoquant les ancêtres, les esprits de la terre et les dieux célestes pour bénir cette union. La foule se tut, écoutant avec révérence. Mais Amora n'écoutait qu'à moitié. La douleur devenait insupportable. Elle sentit quelque chose bouger en elle, quelque chose la presser avec une force qu'elle n'avait jamais ressentie auparavant. Elle essaya de se concentrer sur les paroles du chef, de trouver du réconfort dans les rituels familiers, mais la douleur devint plus forte, plus vive, à chaque seconde qui passait. Et puis, c'est arrivé. Un cri déchira l'air, plus fort que tous les sons entendus ce jour-là. Amora tomba à genoux, se tenant le ventre, le visage crispé par l'agonie. La foule haleta et plusieurs femmes hurlèrent de terreur. Kwiku se précipita à ses côtés, mais elle le repoussa, les yeux écarquillés de panique et de douleur. Sa robe blanche commença à virer au cramoisi tandis que le sang s'infiltrait à travers le tissu, se répandant comme une tache sombre. Elle se plia en deux, hurlant de nouveau, comme si quelque chose la déchirait de l'intérieur. Puis, sous les yeux stupéfaits des villageois, quelque chose de long et de sombre émergea de sous sa robe. Il glissa lentement, ses écailles luisant au soleil. Les villageois regardèrent avec horreur un épais serpent noir aux yeux rouges, surgir d'entre les jambes d'Amora. Il siffla bruyamment, sa langue s'agitant et s'enroulant autour de son corps. La foule était paralysée par la peur. Les femmes serraient leurs enfants dans leurs bras, les hommes se signaient et murmuraient des prières, et certains anciens se mirent à chanter d'anciennes incantations pour conjurer le mal. Personne n'en croyait ses yeux. Le serpent s'approcha du visage d'Amora, ses yeux brillants d'une lumière surnaturelle. Il s'enroula autour de son torse, la tête levée comme pour attaquer. « C'est une malédiction !» cria l'un des anciens, la voix tremblante de peur. « Maudit soit notre village !» Nana ici, la guérisseuse du village, s'avança, le visage pâle mais déterminé. Elle regarda le serpent, puis Amora, et son expression s'assombrit. « Ce n'est pas un serpent ordinaire, » dit-elle d'une voix forte, sa voix perçant les murmures et les cris des villageois. « C'est l'esprit de la rivière. » La prophétie, la malédiction s'est réalisée. La foule a paniqué, leur voix s'élevant sous le poids de la peur et de la confusion. Une malédiction, une prophétie. Que se passait-il?
La mère d'Amora, Abina, était tombée à genoux, sanglotant sans retenue. Non, non, c'est impossible, gémit-elle, les larmes ruisselant sur son visage. Je l'ai tenue à l'écart de la rivière. J'ai fait tout ce que j'ai pu. Nana Essie secoua la tête solennellement, l'air triste. La malédiction est plus ancienne que toi, Abina. Elle a été lancée sur ta famille il y a des générations. Quoi que tu fasses, elle était destinée à la retrouver. Les voix des mères des villageois se firent plus fortes, la peur se répandant comme une traînée de poudre. Certaines se mirent à aboyer, d'autres serrant leurs enfants contre leur poitrine, et quelques-unes murmurèrent des prières pour les protéger du mal qui s'était déchaîné. Soudain, une silhouette émergea de la foule. Une vieille femme aux longs cheveux argentés et aux yeux noirs comme la nuit, la même qu'Amora avait vue en rêve. Les villageois sursautèrent, la reconnaissant instantanément, bien que personne ne l'ait jamais vue au village. La vieille femme parla d'une voix calme, mais avec une force qui réduisit tout le monde au silence. « Je t'avais prévenu » dit-elle en regardant Amora droit dans les yeux. « La malédiction a été lancée par les esprits de la rivière lorsque ton ancêtre les a trahis. Pendant des générations, ils ont attendu le bon moment pour se venger. » Abina, le visage empreint de colère et de confusion, s'écria « Tu as maudit ma famille. Pourquoi? Que avons-nous fait pour mériter ça ?» L'expression de la vieille femme s'adoucit légèrement, mais sa voix resta ferme. « Ton arrière-grand-père a pris ce qui ne lui appartenait pas, une relique sacrée trouvée dans le lit de la rivière. Les esprits ont permis à votre famille de prospérer, mais il fallait en payer le prix. La fille aînée de votre lignée était destinée à donner naissance à la vengeance du fleuve. » Nana Essie hocha lentement la tête, comme si elle reconstituait un puzzle. Le serpent est l'incarnation de la colère de l'esprit de la rivière. Il a dû naître pour récupérer ce qui avait été volé. Sentant la présence de la vieille femme, le serpent se serra plus étroitement autour d'Amora, ses yeux rouges brillant d'une étrange lumière surnaturelle. Les villageois retenaient leur souffle, incertains de la marche à suivre. La vieille femme se tourna vers la foule. « Il y a encore un choix, dit-elle. La malédiction peut être levée, mais elle exige un sacrifice. Une vie pour une vie. Qui parmi vous s'offrira pour sauver cette fille ?» Les villageois se regardèrent, la peur gravée sur leur visage. Personne ne parlait. Personne ne bougeait. Kweku, toujours agenouillé près d'Amora, regardait, le visage pâle et les mains tremblantes. Il l'aimait profondément, mais la peur dans son cœur était irrésistible. Puis, à la surprise générale, une voix faible rompit le silence. « Je le ferai. Je m'offrirai, » murmura Amora d'une voix à peine audible, mais pleine de détermination. La vieille femme haussa un sourcil, surprise. « Tu te sacrifierais pour lever la malédiction. » Amora hocha la tête, les larmes aux yeux, mais la voix posée. « Si cela signifie mettre fin aux souffrances de ma famille, si cela signifie que mon enfant à naître puisse vivre, je le ferai. » La vieille femme la considéra un long moment, puis hocha la tête. « Très bien. Mais sache que les esprits ne pardonnent pas facilement. Tu dois entrer dans la rivière à minuit, seul. Si tu survis jusqu'à l'aube, la malédiction sera levée. Sinon, ton âme appartiendra à la rivière pour toujours. » Amora sentit un frisson lui parcourir l'échine, mais elle hocha la tête. « J'accepte. » Les villageois recommencèrent à murmurer, leurs voix emplies à la fois de peur et d'admiration. Le soleil commença à se coucher, projetant de longues ombres sur le village, et les tambours se turent. Alors que la lune montait haut dans le ciel, les villageois se rassemblèrent au bord de la rivière. L'air était lourd de tension, et le bruit du courant semblait plus fort que jamais. La pleine lune projetait une lumière pâle et fantomatique sur la surface de l'eau, la faisant scintiller comme de l'argent liquide. Amora se tenait au bord de la rivière, sa robe déchirée et tachée, le regard empli de détermination. Elle regarda les villageois, le cœur battant la chamade. Elle vit sa mère, le visage baigné de larmes, et Kweku, debout, les poings serrés, l'air mêlé de peur et d'espoir. La vieille femme se tenait à côté d'elle, le visage calme et impassible. « Les esprits vous observent, » dit-elle doucement. « Ils vont vous mettre à l'épreuve. Souviens-toi, ne regarde pas en arrière. Garde les yeux fixés devant toi et ton cœur calme. » Amora prit une profonde inspiration et s'avança dans les eaux froides et sombres. La rivière était glacée, et elle sentit le froid lui serrer les os. Mais elle avança, s'enfonçant plus profondément dans l'eau. Les villageois observaient en silence, le visage tendu et le souffle coupé.
La rivière semblait calme au début, mais à mesure qu'Amora s'enfonçait, les eaux commencèrent à tourbillonner autour d'elle. Elle sentit quelque chose frôler ses jambes, quelque chose de froid, quelque chose de vivant. Son cœur s'emballa, mais elle continua d'avancer, les yeux fixés sur la rive opposée. Les minutes s'éternisèrent, lui semblèrent des heures. La nuit se fit plus froide, le vent se leva et les murmures commencèrent, d'abord doux, comme des échos lointains, puis de plus en plus forts, insistants. Amora entendit des voix, sentit des mains l'attirer, essayant de l'entraîner sous l'eau. « Ne te retourne pas », résonna la voix de la vieille femme dans son esprit. Continuez d'avancer. La rivière continuait de bouillonner violemment, et les murmures s'amplifiaient, tels les gémissements d'âmes perdues. La vision d'Amora se brouillait, son corps tremblait de froid, son esprit était embrumé par l'épuisement. Elle sentit la rivière l'attirer, comme animée d'une vie propre, d'une force déterminée à la saisir. Elle trébucha, faillit tomber, mais se rattrapa. Ses mains étaient engourdies et ses pieds étaient comme du plomb. Mais elle continua d'avancer, le regard fixé devant elle, son esprit refusant de se briser. Puis, une silhouette émergea de l'eau, un homme grand et maigre, à la peau pâle comme la lune et aux yeux comme des charbons ardents. Il la fixa avec un sourire cruel. « Pourquoi te débats-tu, ma fille » ricana-t-il. « Tu ne peux pas t'échapper. Le fleuve t'a emporté. » Le cœur d'Amora battait fort, la peur la tenaillait, mais elle refusait de faiblir. « Je ne céderai pas, » cria-t-elle d'une voix pleine de défi. « Je ne te laisserai pas m'emmener. » L'homme rit d'un rire creux, à glacer le sang. « Tu te crois forte, mais tu n'es rien, » la railla-t-il. « Reviens, et je t'épargnerai peut-être, pour l'instant. » Amora hésita un instant, puis se souvint des paroles de la vieille femme. « Ne te retourne pas. » Elle s'avança, les yeux fixés devant elle, ignorant le rire moqueur de l'homme. La silhouette disparut et la rivière redevint calme, mais seulement pour un instant. L'eau se mit à bouillonner et des dizaines de mains fantomatiques apparurent, la saisissant, agrippant ses vêtements, ses cheveux, ses bras. Elle hurla, se débattant et se débattant, essayant de se libérer, mais les mains la retenaient fermement, la tirant vers le bas. Ses forces s'affaiblissaient, sa respiration était courte et laborieuse. Elle sentait l'obscurité la gagner, le froid s'infiltrer jusqu'à ses os. Mais alors elle l'aperçut, une faible lueur au loin, les premiers signes de l'aube. Elle se concentra sur elle, son dernier espoir, sa dernière chance. Elle lutta de toutes ses forces, s'arrachant à ses mains avides, avançant avec chaque once de force qui lui restait. La lumière devint plus vive, et elle sentit l'eau se réchauffer, ses mains se détacher. Elle trébucha, faillit retomber, mais continua d'avancer, de lutter, jusqu'à ce qu'enfin elle sente la terre ferme sous ses pieds. Alors que les premiers rayons du soleil perçaient à l'horizon, la rivière se calma. Les murmures s'estompèrent et les eaux tumultueuses se calmèrent. Amora émergea de la rivière, le corps trempé, les vêtements déchirés, mais l'esprit intact. Les villageois éclatèrent en acclamations, le visage empli de joie et de soulagement. La vieille femme hocha la tête, un léger sourire aux lèvres. Les esprits ont accepté son sacrifice, annonça-t-elle. La malédiction est levée. Le serpent qui s'était enroulé autour d'Amora regagna la rivière, disparaissant sous la surface. Les villageois le regardèrent disparaître avec émerveillement, leur peur faisant peu à peu place à l'admiration et au respect. Kwaku se précipita aux côtés d'Amora et l'entoura de ses bras. « Tu as réussi » murmura-t-il, les larmes aux yeux. « Tu as survécu. » Amora hocha la tête, épuisée mais soulagée. « Je l'ai fait pour nous » répondit-elle doucement. « Pour notre avenir, pour notre enfant. » Le village fit la fête pendant des jours, se réjouissant de la levée de la malédiction. Amora et Kwaku se marièrent lors d'une cérémonie plus calme et plus intime, entourés de ceux qui les avaient soutenus dans leurs heures les plus sombres. La rivière, autrefois redoutée, devint un lieu de recueillement, symbole de rédemption et de renouveau. Les villageois venaient sur ses rives pour prier, chercher conseil et se souvenir du jour où une jeune mariée avait affronté les esprits et en était sortie victorieuse. Amora et Kwaku ont commencé leur vie commune avec un sens du devoir et une gratitude renouvelée. Ils savaient qu'ils avaient été mis à l'épreuve, qu'ils avaient affronté des épreuves inimaginables, mais qu'ils en étaient sortis plus forts, plus courageux et plus unis que jamais. Mais les villageois n'oublieraient jamais le jour où la mariée a donné naissance à un serpent,
Un jour qui a commencé dans la peur et s'est terminé par la rédemption, un jour qui leur a appris que, parfois, les plus être levés par le pouvoir de l'amour, du courage et de la volonté d'affronter l'inconnu. Merci de votre visite. Si vous avez apprécié, n'hésitez pas à aimer, à partager et à vous abonner à notre chaîne Contes populaires africains.